bai lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, e personanan ku tin hopi ku e papia, nos ta hasi mas ku un programa Herencia ku nan. Un di e personanan asina ta Ibis Roos. Su nòmber mes ta Samuel Hibert Seraus. Nos a entrevist'é anteriormente den e programa aki. E ta nasé dia 20 di ougùstus di aña 1941. Nos a papia kuné tokante su infansia, hubentut. Awe nos ta bai mas riba su karera, kiko a pasa despues ku el a sali fo'i Brakkeput na Kòrsou, kaminda e tabata studiando, el a bai nabegá. Nos a kuminsá einan aki ratu den e programa Herensia. Nos invitado den e programa awe ta Ibi Serous. Mi ta puntra mi mes, Ibi bo yama Samuel Giberts. E nomber mi ta kere ta bo so tin e nomber na Boneiru. Sí. Giberts. Sí, mi mama a lubida e L. El a kisa, el a saka el, el a yama mi Gibert. Gibert. Sí, awel El a bisa, el a bisa bo si ku ta Gilbert e kere yama bo. Sí, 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 sí. Porque nan ta yama mi, pero mi nomber berdad na kranshi ta Gibert. Gibert. Sí. Seraus. Exactamente. Ibi nos a combersa den e programa anterior riba infancia, hubentud, scol y frater. Nos a yega, nos a papia di futbol, deporte, nos a yega tambe caminda bo bisa cu despues di Brakkeput, bo no a caba scol mes den Brakkeput, bo a scoge pa bay nabega. Mi ta sa nunca ku bo tabata nabegante tambe. No, si, mi a nabega hopi. Mi a nabega ku kasi tur mi tianchi, Guillermo Yanga, Matochi. Tin hopi, tin un mucha homber, un mucha homber di Noord Saliña tambe. E ta. Mercera. Mercera. Si, mi tabata ku. Ku boto Tonton Mercien ma Tonton Mercera tambe mi a nabega huntu kuné el a siña mi kushiná. Bon mi a nabega Felipe Janse. Di Rincon. Si di Rincon. Kasé Katan. Exactamente. Felipe Jansen masha bon nan nan a cuida mi bon tambe. Ke men na bor di Shell e ora? Barco di Shell. Si Shell, barco di Shell. Con e barco nei ta nabega? Ke men ki ruta? Bon nan tabata nabega di Venezuela Corsou, hala petroleo trece Corsou. Nan a keda hopi Venezuela, bo ta tin chance di bai na tera of? Si si, bo tabata tin chance. Manera nan yega Venezuela, bo ta prepara pa bo baha bai pero Bo mes sa tin bia e temponan e e hendenan ei tabata mas grandi ku mi, anto nan tin mag di bai òf ku mi bai mester bai huntu ku nan. Mi tin mag di bai mi so. No, nan ta bai. Bon, bo mes sa nan ta bai den No, mi sa, mi ta tei, ta un tambe. Den nan ta bai la kamindanan ku tin, bo sa e public house nan ei ku ta. Hende muhé. E, sí, hende muhénan ei. Pero ami mester sinti nan bebo lebo nada. No di mag hasi nada. Nada mi no mi, mi mester sinta, pero e wowonan sí ta mira no. Pero mi tin ku respetá nan. Pero bo sa nan ta pasa algu un rato kontento. Yo e hendenan femenino i mi Kai sinti bo skochi bisa bo. No, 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 no. Nan ta taha bo. No, nan por bin sinta si, nan ta papia ku bo, asina bo ta bisa nan di unda bo ta. Ku bo a bin di Antia Hulandes, kosnan asina. Pero asina ei ku ya te ainan ami a yega. Sí. Pero i bo a traha hopi pa pa Shell? Sí, sí. Mi a traha basta aña pa Shell. Kon Shell tabata trata su trahadónan ke men di pago, kondishonnan sosial? Bueno, e tempu ei ta masha opisero. Manera un matros por ta gana por ser treshen florin, tin nan te kuatroshen, pero nan tabata gana masha. Ami mes a kuminsá ku shenti diesinku florin pa luna. Ku mi bisuena mi tabata manda shen florin pa mi mama. Ta soro masha ori. Ta diesinku florin ma, pero ki ta pasa ku mi ta haña kumina liber, kama pa drumi den liber, bo ta paka te paña so mi ta tin ku kumpra, pero ya, ta kuantu bia, nan a bisa bo no ta maba so bo tin paña kaba. Bo ta keda bisti paña Ki trabou bo ta tin na bordo di e tankernan ei? Bon, mi tabata manera bo sa di, bo tabata sirbi ato. Sirbi manera e kapitannan, e trahadónan tambe. Kushiná tambe, eseinan mi ta. Esei despues kushinamento i asin a yuda bo despues tambe den. Si, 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 el a yuda mi. Sigur, sigur, el a yuda mi i bo ta bira un. Bon, bo a siña, siña hopi kos tambe. Tambe e tonton Marcelo a bira un kòki konosí. Sí, sí, korekto. E hòmbernan aki ya nan tabata siña i bo sa ku disiplina tambe. Ki sort di kuminda bo sa kushiná pa den e labor di e tènker den? Depende, manera sòpi, bo tabata kushiná manera karni, stoba karni, aros. Masha poko si nan tabata kushiná funchi. Nan ta kushiná funchi, mas tantu aros batata. Ta tin chines tambe na bo ora di tempu ei? No, no, no. No mas? No mas. No ta tin chines mas. Ok. Nunka mi a mira un chines. No. Nada straño no a pasa nunka na bo ora di tempu ei, por ta kandela na bordo òf algu? No, no, no. Insidente? No, no. Nunka mi no a partisipá den e tipo di trabounan ei. Despues di nabegá, Ibi, kiko a sigui e siguiente? Bon, e siguiente paso despues di nabegá, bo sa, bon, Shell a kuminsá baha hende, nèt den tempunan ei, Shell a kuminsá retirá hende. Nan no a kusa para hopi barku name, anto e ora ei mester a bin bin traha na tera. Mi a kuminsá traha na tera. Na Kòrsou mes? Na Kòrsou mes. Mi ta traha na tera. Na na unda? Na, ta kon yama e gai aki? E gai aki ta masha, pasobra e gai aki semper sa kore den punda nan ku un outo kaba. Te koña mi homber aki. Sa mi lubida homber su nomber, pero e homber a muri caba. Ki sort di trabou? E manera nos tabata traha trabounan di verf. Verf den den isla, verf e pipanan, e kosnan. Eseinan mi tabata traha tur. Un bia tambe Bo nan tabata tin e trabou tambe, manera ora e barkunan bini, anto bra nan tabata tin ku laba e tankinan. Bo ta baha, bo tin ku laba e tankinan, pa e tanki keda limpi limpi pa nan bole ku e gasolin nobo. Pero amo, un biaha bo sa boy, mi tin ku bisa esaki. Nunca mas mi haci cos así. Mi a baha den un di tankinan y nos nos basta así. Anto mi a baha bai abou. Amo mira ki boy, bo sa mi ni ka yama. Mi no sa con mi a subi mi ariba. Pasobra e gasolina nan ta, esi nan por nan ta duna bo un un masca, un bescherm, pero e bescherm ei no ta proteha, so toch e. Gas di gasolina. E gas ta pasa bien den e kos a burucha mi. Amo kita mi mente completa, completamente. Amo mi a subi bin ariba no, purá boy, so mi a sinti ku mi tabata bai. Ora mi a yega ariba, isa mi isa mi kumpa benta riba e dek e keda drumi bou nan nunka mas. Mi di ku nan sorry, ami no ta bai den mas. Tabata den un skual? Si, no, no, no. Mi ta bai den. E trabou ta tin su peligro kuné. Si, e trabou ta tin peligro kuné. Anto bon, bo no ta gana un kos djakitea tampoko. Pero e tempu e sèn tabata hopi no. Pero mi di ku nan no, no, no. Te ora ibi bin Boneiru bèk? No, mi a keda traha no. Keda traha tòg? Si, mi a keda traha, keda traha. Anto ora despues si mi a bini Boneiru. Mi a bini Boneiru, mi a bin traha na Boneiru aki. Anto bra. Den negoshi famia? Si, mi a traha pa mi mama ku mi tata. Mi tabata yuda nan. Anto bra mi a kuminsá belta riba mi mes anto. Nos mi sa ku boy ta kòrda e trùk di palu ku mi tata ta tin. No, korekto. Un trùk koló bèrdè, baki palu. Anto i be ku ta traha ku. E tabata hala salu for di Saraliña bin kuné na waf aki. Te ora ei, bon, e tempu ei tambe e trabou nan a kaba, no ta tin mandamentu di salu mas pafó, anto bra e trùk ei, mi tata mi tata ta tin e trùk ei i plus e ta tin un Pontiac. Mi sa ku bai. Si, e ta tin e Pontiac ei. Anto, si, anto e ruman hòmber di mi. Auto heavy, mi ta pone bin bek lo pidi Sí. hecho como ta di moda. Sí, sí, era un hombre di mi. E vertel mi kita ahí. Sí. Pero mi ke sa berdad. No, no, no. Hopi sacrificio. Hende ku tin un Pontiac asina ki Sí. tempo ei ta. Anto kiko pasa, boy? Ku hopi sacrificio mi tata duna mi e di ku mi gusta bida alegre, el a duna mi Pontiac. Awor pa mi tabata bon, so mi tin auto pa mi sali, mi ta pasa buska tur mi hungadó, mi tokadónan, nos ta bai, nos ta bai toka, nos ta bai toka, nos tin auto pa bai kuné. Ta ki auto ki ta bo su auto? Si, esei ta. Ta con e banda trobe pasobra den otro programa por bis'é. Si, típico, no, Gilberto Saraus y su Alegre Dominicana. Y su Alegre? Dominicana, si. Y como esta toca mas tanto? Nos a toca merengue mas tanto. Merengue, tempo tin con e bachata. No, no, anda tin cu e Son montuno. E tempo nan tabata tin cumbia. Cumbia, pero cumbia ta colombiano. Si, colombiano. Nos ta, nos tabata toca hopi cumbia tambe. Anto cu. Awel asina e ku ami a tuma e Pontiac. Anto ami ta rònt e. Anto mi tata duna mi ruman e trùk. Tremendo. Masha bon, pero mi ruman tabata traha na web. E ya e por hasi masha kos i e no tabata tin e zwai tambe. Pasobra ami a traha hopi ku mi tata. Mi a traha ku mi tata, mi a siña hopi kos. Anto kiko a pasa? Ora mi a mira riba, mira abou, mi di, No, ku mi haña e trùk aki, e ta kuminí mi. Pasobra mi ta mi ta bai hasié bira un un dump truck. I si mi ta pone un baki riba dje, hasié bira un dump truck, mi por bai traha na gobièrnu, mi por kue santu pa Kalke hende, bon mi por hasi hopi ku traha hopi sèn. E ora ei mi a disidí, mi di ku mi ruman, si bo ke tuma e outo aki? El a bisa si, pasobra el a haña e outo ke por bai trabou kuné, e mester dependé di hende. E ora ei mi a tuma e trùk, pero mi ta fia e outo tòg. Mi ke bèl ora ku mi tin ku bai, Mi a bis'é fia mi oso mi tin ku bai toka, e ta fia mi si. Anto pero ami a kuminsá prepará e trùk, mi a kita e baki de de trùk, e baki palu, mi a pone un dòm riba dje. Mi a pone un dòm riba dje, pone ku e ta dòm. Masha bon mi a kuminsá traha, traha bunita semper, mi no gaña bo boi. Traha, mi a kuminsá traha, mi a kuminsá traha, despues mi a bini un mas trùk. Bini un mas trek, Mi a sigui traha, mi a sigui traha, sigui traha, tabata bai bon si. Anto bra den tempunan ei boy, anyhow Gladys tambe, ta den tempu ei Gladys mester a bai Hulanda, anto el a bai nan, ami a keda akinan, anto mi ta kohe koke mi por lubida nunka mas. Mi ta prepara, mi ta tin por lo menos un 2000 florin. Mi tabata prepara pa mi bula bai Hulanda seka dje. Homber boy biniendo for di Saliña e tempo eran ta kue e grijsteen kanti laman karga ami ku un tio di mi ku yama Shon Papa pero en ta na bida mas. Homber sa e truck a traha den salpe no den salpeko pero ke sakunan di salu anto e awa den e salunan a basha penetra pasa bai den chasis. Anto ombu bisa mi ta bin camina cu nan ta yama pa di leche na se ombu mi ta bisa di ki boy e truck a haci zwa sak den otro ombu tur mi bia kibra. Lo sa pasa den cos ei. Oh, because ta pensei mi a bisa tin hopi bia nan a bisa asina ki bo tin placa pero tin hopi cos nan truck a para kibra ata awo mi tin cu bay wak con mi ta bay saca un truck awo e sango mes para mi tin cu bole y mester bay inga mas tanto ante tempo mi ta cora mi sa cu ta cora Zenger Smith Tambe a bini Boneiru, nan a kuminsá traha, anto mi a puntra Hugo kuantu kosta un trùk, kon kuantu kosta un, nan ta bende trùknan ingles, bo konosé nan tambe, Hugo ta tina. Mi a pidi, e promé ku a haña un trùk riba Boneiru ki tabata tambe, mi a haña un trùk koló blou, e trùk tabata blou. Anto bra mi a pidi di Hugo bestèl'e pa mi, anto bra Hugo e truck a bin riba dèk. Nan a mand'é riba dèk, awa awa a salo a batié, frust'é benòut hòm. Kiko a pasa Hugo ku e truck? El a limpi'é limpi'é, spuit'é ku breu, Anto el a el a duna mi truck. Ami tambe ku gana di truck mi mi paga tinu masha hopi mi a tuma e truck. Pero despues mi a mira e truck a kusa frustra. E bo pensa riba chasis kaba? Si, mi di homber ora mi a por informa di e truck ariba dek la bi. Mi di ku Hugo asina ki pasobra mi no tuma mi na mal mi por tuma e truck aki. Mi ku e hòmber den hòmber la pa mi den e di será si bo mara bo kabes mi ta buska un otro pa bo. I ora el a manda buska un otro pero esei si a bini den bodega. Anto ora el a keda ku esei el a duna mi un nobo nobo pasobra ami a pag'é mi sèn kèsh. Ante tempu un trùk ta kosta 15,000 florin. Imagina bo. Pero boy, mi a splica bo atrobe, hopi hende ta bisa ta Samuel tin. Ta ABN a. Financia. Financia mi e. Te men bo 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 prome trabounan por bisa riba bo mes tabata truck? Si, mi tabata traha cu truck hopi men. Despues di truck mi a bina diferente truck. Mi a tin, te cu mi ta tin manera un compania cu mi tabata traha, mi ta mi ta tuma trabounan grandi. Mi contratista? Bon, manera gobierno ta tin un un sa e lugar cu tin net caminda cu e fabrica di aros ta ta ey. E lugar ey ta tin un nomber. Bo sa kico Chirino, e gai Chirino ta trae nan. Ke metro be? E gai Chirino aki aun. Kier sa ken ta traha mas. Un de yu di Chirino nan. Nan tabata trae nan. Anto mi tabata. Max? No man, Max no. E otro. Esun mi ke ta biba den kai Hulanda. E tabata tin trabou, anto mi sa e trabou grandi te ku mi ta duna otro hende e trabou. Bo koni? Anto kiko ta pasa? Mi tabata kobra, mi ke ku ta 2.50. Anto mi tabata duna otro hende trabou, anto bra ami ta, laga mi bisa mi ta paga 2.50 pa kip, anto ya, mi ta bis'é hena ami tin ku paga administratie i tambe. Si boso ke bini traha, bosonan ta, mi por paga bosonan te un un sinkuenta. Mi a paga bosonan un sinkuenta, pero e florin ami tin kuné, keda kuné, ma mi paga. Taba e trabou tambe, no? Tambe e trabou. Mi por be duna bo dos sinkuenta. No ta wise si. No, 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 bo sa. No, no, wise den forma positivo no. Ta komersiante bo ta. Bo sa kiko mi no ta. Un komersiante ku tin ta bende. Mi por be kumpra jan bende jan. Juist, bonita ekspreshon ya. Si, korekto. Kumpra jan bende jan. Ambo. Awo kiko pasa esta mañana ku problema. Ambo te ku nan nan bin lanta ku mi ke bringa ku mi. Trahadornan. Sí, e tra esunnan ku tin tres ku mes dura trabou. Subkontratista. Sí, eksaktamente. E homnan ku mi di ku nan no, ami a bisa nan ami tin ku paga atministrasi i tambe ami tambe mester gana un un kosto, bo tempu. Mi por bisa asina. Anyhow, nan la nan di ku mi mi mester paga nan dos sinkuenta. Nan bai seka Chirino, ta kome lo di homber su, mi di homber di esi mirel. Nan bai seka djabe puntra e homber bisa nan berdad dos sinkuenta e ta paga mi. Ba como ne? Awel mi di ku nan si ku boso no ke asina laga e para. Mi mes, mi mes. Chirino no? Kon? Yu di Felipe Chirino? Si. Ta con esun chikito asina. Si, exactamente. Piar. Ta come lo Piar. Piar, mi ta piar, si piar. Piar ta otra aina. Nan ta tin un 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 contra un contratista pero pues bou di gobierno. Nan ta traha Sa cami. come? Abi? Sa come ke? Bo sa come? E compania? Ah, no, mi lo Fomag. Ah, te ko, si Fomag. Mi ta once, no? Eh, si, si, kon, no, ta pensé mi ta bisa. Hopi ora mi ta mi ta test ku algo ku bo ta yega. Fomag, Fomag, ya. Ta yama Fomento Agrícola. Si. Ta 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 ploeg tereno. Correcto, juist. Awel, mi sa, anyhow, asina mi a keda traha, mi a keda traha, mi a keda traha. Anto, mi ta tin e truck ei tambe. Anto den temponan ei tambe, Gladys a bini fi Hulanda, anto e ora ku el a bini, ami a despues ku nos a traha aeropuerto aki, pasobra bo ta kòrda nos ta hala kalichi for di. Seru? No, no, esei ta despues. No, esei no, esei ta despues. Si, despues di djei mi a mi a stòp. Lera bini fi Hulanda te ora ami a bula bai Kòrsou. Prome ku nos piki para na un ratu, komo konosé Gladys? No, Gladys mi a konosé el for di tempu ku na hospital akinan, anto mi mama, mi mama ta. Gladys a bisa aña seis tres. Sí. Mi mama tabata tin benementi webu. Nan ta tin un krio di galiña, anto ami mester hiba e webunan pa e komersiantenan, hospital, tur hende ku ta mester di kantidat grandi di webu. Anto mi tabata hiba webu aden, pero promé Ta na un fiesta, un fiesta na cas di Adopsi. Mi sa bo conoce Adopsi, cu ta e net e ta na e park cu tin na cu e parke mi kier sa cu nan haci e. Casi swing da Adopsi. Ah, ok. Aynan, aynan mi a bay un fiesta aynan. 25 aña casa. Mi a bay un fiesta, anto obra mi a mira Gladys, aynan mi a conoce Gladys. Mi a conoce anto. Tabata usted? Si, mi no. La bo ta tin paspoort pa bini Antriol, ta gewoon pa bini asina ki. No, no, pero mi ta paga e muchanan. Mi ta benta djes bisnan, mi ta benta djes plakanan. No, no, nan ta laga mi drenta, bon. No, no. Mi a sera bon. Ta bon mi ta mucho tempo na esei, si no pone bo paga mas. Si, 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 korekto. Dies plaka so. Si. Nan laga bo drenta. Si, nan ta laga mi drenta. Bo topa ku. Anto. Si, aynan mi a conoce Gladys. Como bai pa pidi Gladys? Si, no. Como bai? Of ni mas of ta secreto? No, no, e no ta un secreto. La berdad, bon, mi a yega te na su cas, no. Mi a yega, pero cu masha dolor di cabes, si. Dicon? Masha pasobra, bon, mi sa ku ta un boso bosonan koló, bosonan kabei. Ami ni kabei. Mi sa, bon, Ami ni kabei. Boso tin un, bon, mi sa Yakito no ta masha kontentu. Hombo, anto. Pero la bai si. Bon, la bai. Despues bo bira bon amigu Yakito tambe. Si, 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 korekto, korekto. Bon amigu. Bai kue turtuga den. Si. Anto ora kiko a pasa, un bia bo sa boy mi a bay frei, mi a yega ta paden, pero bo bo sinta pega ku. Un distansha. E bo tin ku sinta un distansha, anto ora e amo ta traha su tarai pafoi, e ta e ta traha su tarai, awor e temponan e ta tin e sistema di drill. Mi sa ku bo ta kòrda, bo tur na blanku. Anto ami tambe, mi ta gai yòn, mi a bisti tur na dril, anto ku sapatu two-tone, pretu ku blanku. E amo, sport. Si, sport no. Masha ku kon ei sinta kòmbersá, e ta traha su tara ei. Anto, bon, mi ku Gladys ta sinta paden. E tempunan ta tin e kas di palu. Mi sa ku bo ta kòrd'é. Riba blòki altu. Eksaktamente. Anto. Buscando yu almi ta ei. Si. Kòrde ku mi. Mi a komprendé. Kòrde bon Carmen ta nos besiño no. Si, si. Awor, mi ta sinta asina aki, boy. Mi ta sinta pasa. Hombo. I aki tu di ku mi asina aki, Bo sa kiko? Pa keda mesun ku os ku muska ka kai den glas di lechi. Oh man, un berguensa. Oh bo. Oh, mi di kuné, kon kon Yakito ke men? E di si, bo ta tur na blanku, mi kon ku muska ka kai. E ke men la ta tene ku un hòmber gai pretu a kai den glas di lechi. Bo komo Asina. Pero asina ki despues bo nan aseptá bo pa kasa ku. Sí, bon, no, te ora ainda no. No? No, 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 no. Mas kos a pasa nos a bin bek ta bisa un bes. Nos a komensá no awe den e programa Herencia ku Ibi Serou. Nos a yera ora ei na e muska ku a kai den glas di lechi. Esei tabata e kuminsamentu. Ainda tin mas kos pa sosodé. Sí, pero ya despues nos a sigui papia ku otro. Bon, nan ta tranka poko. Bon, mi tabata maha ku nan pasobra un ta nan mi mester, ta Gladys mi ta tin mester. Bo comprende? Asina e ku nos a sigui papia ku otro, sigui papia ku otro, gewoon papia ku otro i semper Gladys ta demostrá mi si ku e ke sigui den e e sistema di verpleegster, ku e ke sigui studia bai. Ami ami a kurish'é, mi a dun'é kurashi pa e por sigui no. Anyhow el a keda keda el a keda na hospital, el a siña el a siña te ku el a haña un oportunidat pa el a haña bai Ruba pa el sigui studia. El a bai Ruba, el a gradua ayanan. Mi mama kuné si mi di kuné ok ta bo deseo bai i ya. Si bo ke mi, anyhow, ami ta warda riba bo. Despues ku el a kaba na Aruba, el a kaba studia, el a haña un beka pa e bai Hulanda bai sigui studia. Anyhow, mi di kuné, pa mi no ta problema, si bo ke bai, bo a bai. Anyhow ya ta bo mester sa. Anyhow la bai Hulanda la bai studia, la gradua ya nan tambe. La keda cuatro aña nan. Cuatro aña la gradua la bini bek Boneiru. Si el a bini bek, ora ku la bini bek anyhow mi a la bin un dia prome despues su siguiente dia mi a bai. Mi a bai. Mi a yega asina ki nan ta tin un trankera di yatu. Mi a yama e ruman homber, so e ta paden. Mi a yama e Serapio, Serapio Pop. Mi di ku Serapio Pop, Tende, bo por yama bo ruman pa mi? El a keda pa mi di kuné, Bo por yama bo ruman pa mi? E di ku mi, Ward'é un ratu. E homber di ku mi ta bai, e ward'é un ratu e ta bai yam'é. E homber bai te hasta awor aki te i nen bole mas. Mi a keda para na te ku mi a bira mi a bai. Pero mi no a preokupá pasobra mi sa ku mi ta wak e tòg. Anyhow, kon ku bai bini mi a wak e tòg. Mi a wak e tòg, nos a papia. Anyhow, pero no tabata tin trabou pa e traha aki na Boneiru. E mester a bai Kòrsou. Pasobra na Kòrsou si la e trabou. P'e trabou ki tabata tin, e ora ei el a kuminsá traha na Kòrsou. Ora el a kuminsá traha na Kòrsou, anyhow, ami, si, e ora ei ami a bula bai Kòrsou. Mi a bai, mi ta tin e trek ku mi a kumpra serka Hugo, mi a pone e trek bor di barku, mi a bai Kòrsou, mi a bai traha na Kòrsou. Mi a traha pa Wegenbouw. Wegenbouw, mi a bai traha na Kòrsou pa Wegenbouw. Mi a keda traha nan, mi a keda traha nan, mi a keda traha nan te ku nos a kasa ayanan. Nos a biba einan tambe ori? Si, nos a biba einan tambe. Nos a biba un par di tempu, despues ku nos a biba, mi mama ku mi tata manda bisa mi pa bin kas. Pa mi bin traha na Black and White en e ora nos a bula bini. El a bula bin Boneiru sin ningun trabou. Nos ta traha gewoon na Black and White. No nos, porque e tambe tabata bin yuda. Pero ta den su verpleging. Pero no, pero e entrada trabou di verpleging mas aki na Boneiru. Ah, ok. Despues nan a kuminsá bini, dòkternan a tende ke ta na Boneiru, nan a kuminsá pidi el Ku e por bin yuda. Nan a kuminsá pag'é tres ora, tres florin pa ora. El a bai yuda nan. El a kuminsá yuda nan. Despues nos a keda keda asina ei, pero e trabou di bar si ami ta gana, mi no ta dese'é pa ningun hende. Pasobra ta masha problema bo ta haña bo, foral ku e hendenan ku ta bini bin tuma un beto, bebe un beto, un bòti ròn, ora ku nan kupa kenta nan ta pidi di dos, ainan nan ta bira un kos ku no ta sirbi. No bira dos hòmber. Si, ata e kos ei tabata kansa mi hopi. Di ora mi a kita, mi a sali bini, anto Mi a manda, e ora mi a manda buska e truck, pasobra mi a laga e truck era Kòrsou, un mucha hòmber ku yama Chenlo, Chenlo, e tabata na Bonaire aki, anto mi a mi a pidi el pa e keda ku e truck, el a keda ku truck, mi a lag'é ku truck, ku kas, ku tur kos. E ora ei mi a bin Boneiru, anto e ora ei mi a bin Traha na Bonaire, mi a ta traha na Black and White. No tabata bai malu, e tabata un trabou trankil, pero e sistema si di ku ta but. E koi ta traumatiko pa bo. Homber, lanta di mainta foi shet or, bo ta drenta e bario te djes dos or di djanochi, bo ta bolbe sali. E disir ku bo tin un bida familiar na kas. No. Pero Ibi, hop ami konosé bo ora a konosé bo na Black and White pero spesialmente pa bo fabrika di di blòki ku kos ei. Gunlis Blokkenfabriek. Ki ki tempu Ibi lanta esei? Si, den te mesun tempu. Despues di despues di Black and White. Si, despues di Black and White. Prome ku esei di kon boso ta heme Black and White? Nos ta heme Black and White. Mi tata bin pa motibu el a yam'é e E whisky. E whisky Black and White. I tambe el a yam'é pa pretu i blanku. Pretu i blanku. Si. Komo ke men? Black and white. Tur por a drenta, black and white. Tur, si tur hende. O e nan color brown o. No e brown nan tur ta mezcla no. Brown ta mezcla, bo mane awe tur ta drenta. Black Preto and y white. blanco. Si. Asina para nan fabrica di bloki. Despues de fabrica e boy. E fabrica a bira hopi hopi conoci. Si si la bira hopi conoci na Boneiru pasobra bon mi tabata bende bloki por mayor, cantidad grandi. Mi tabata entregá por si 10,000 blòki. E ta yama Gunlis? Gunlis, si. Dikon? Di unda Gunlis ta bini? Gunlis a sali di, laga nos bisa, di Gilberta, Gilberto, Lisandra, Gunther, Gilbert. Ta nòmber di boso famia? Si, famia. O Gertjes zit er den, tin Gladys zit den, G. No, no. Si, Gunlis. Si, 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 G, G. si. Tin Gladys tambe den. E G. Si, e G. Ok. I mi ta, mi a pone komo un familiar. Si. El a bai bon, e negoshi? E negoshi ta bai masha bon. Esei si, mi ta gaña, mi tabata bende masha hopi blòki. Bo ta kore ena ta ena kumsa reklama anto nan ta binse ku mi Si. nan ta ku ta tuma mi na malu tambe tin Si, dia si, si, korekto. bo ta kore bo ta ròsha No, mi no, mi bisa pone pasobra kore bo sa koran kiko ta pasa. pero nan tin mag reklama to. Si, nan tin mag i mi tabata tin un sintimentu. Ta hopi kos a pasa den Si, masha hopi kos a pasa den, pero boy E stof nan di ta mi tin molestia ku nan. bisa bo si boy. E kos ki mi ta kere ku la keda grabá na Boneiru ki pa eternidat. Sí, no? Sí, sí, sí. Pasobra promé ku mi a pidi e vergunning, mi a bisa nan pa bende mi e e lugá tambe. No, pa mi a e lugá ku tin parti pabou ei. Pasobra mi no tabata ke pa ningun hende bin biba ebou, pasobra mi sa ku stòf ta bin lanta stamèn, ku bochincha, ku tur e kosnan. Tur hende ta sa ku e blòk e fábrika e blòk ta tei kaba. Sí, korekto. Meskos ku bo ta traha por esou, Korekto, si bo sí. traha un un Pero- bo traha kas por ehèmpel, pa bo di kunuku kaminda nan ta kima karbon. Bo sa ora ku tin par hende ta reklama den Sabadeco Sí, korekto. ku yen kaminda, Sí. pero bai yega haña hende E hende einan. ta kima karbon. Manera mi papia ku Goy, Goy Reina, na kaminda di bai Rincon, i ta nos besiña ta Amegechi. Anto e ta bisa ku ya el a kuminsá e tin un man di pero el bisa mi el a kuminsá el a yega einan kima su karbon ora ke bin traha un proyekto Bona Vista einan anto nan ta bisa ku huma ta molestiá nan pero pa yega haña e hòmber ta kima su karbon einan Sí korekto. Si bo haña un hende ta kria galiña por ehèmpel bo ta bai traha kas einan pero esei a sosodé pues bo tabata ke tereno. Sí ami ta kere nan a duna mi tereno anto bo a bisa kiko ta tristu Ku bo ta duna mi un tereno, ta bèrdat? Mi ta pidi bo laga mi bai industrial. Ata bo ta nenga pa bisa mi no. Ke men den área industrial. Si, kaminda ku bo por traha tur sort di trabou. Awa kiko ta pasa bòi? Bo ta bisa mi no, mihó bo kede nan. Asta bo ta duna mi mas tereno. Bo ta duna mi mas repaso ta unico cas cu tin ta e cas di ruman homber di mi ki. Pero bo a duna mi for di e otro cas ai bay abou bira bin tur e blok aki. Abo bo ta duna mi mas tereno. Kico ta pasa mi ta inverti mas cen. Mi ta inverti buscando promene na Boneiru. No ta gaba mi prome mi ke men mi a busca un planta di concreto. Promene cu un planta di concreto na Boneiru. Awo ki ta pasa awo bo ta bini bo ta bin traha cas di pueblo pa bou di dje. Mi ta bisa bo no por pero pa bisa no preocupa pa motibo cu Ya, bo tabata tai kaba. I mi no dubita bo ta promende ku ready mix tambe. Si, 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 si. Ki ta ready mix? Si ta ready, bo tin un planta di konkreto, bo mester tin ready mix. Ready mix men yega basha mesora. Si, basha mesora bai. Pero ora, pero e negoshi ora ki ta na Santa Clara? No, no, no. Bo no bai nan nunka? No, no. Boy, ku mi e kos ki e storia ki no ta un kos, no. Pa bisa con un gobierno, no un gobierno, pero un persona cu ta goberna e isla aki ta traiciona e di un yu di tera. Esey ta cosnan tristo y ami e coe mi no ta permiti pa bo mester haci daño na un yu di tera pasobra e coe a costa mi hopi dolor. Hopi doló ku mi mester a bai para te dilanti hustisia. Mi ta gaña bo, ni mi mes abogadonan no por a defendé mi. Ta hustisia a defendé mi ku mi ta kewe. Ta pasa di hopi kos. Hopi kos ku a ser ku no ta pa hustisia saka abogadonan i tur afó. Camina cu e husticia ta saca e abogado cu ta pleita un caso pa mi, saqué afó pa mi, pa e haci husticia cu mi. Abo ta kere cu esey tin di haber cu e hecho cu bo ta muchi pueblo, cu bo ta un famia di playa nan aki? Bo ta kere esey ta e motibo cu nan ta kier a mira bo progresa, stroba bo? Awel, bo sa boy, bon, laga E, nos. laga bisa e elite di Boneiru. Eh, bon boy, por ta ora cu bo be pensa den profundidad bo a bisa, Anyhow, nos ke kibra e homber aki. E ki mishi mucha di te recorda. Si, cu un fabrica di. Exactamente. Pasobra boy, ami ta bisa bo delantar pa no hacié bo hacié tog. Awor wak, dikon bo no ta duna mi un tereno for di e tempu ku mi a bisa bo pa mi bai i kai e industria? Anto bo ta duna mi mas tereno akinan. Dikon bo no ta duna mi na kora? Bon, ta basta koe ora nos papia di pierna aki no, ta koe hopi tempu. Mi ta kòrda kla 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 kon bo ta bin radio, te mi ta tin notisia na radio, bo ta kòrda? Si, si. Bo ta papia kuantu kos a pasa den. Si, si, korekto. Awor kiko ta pasa boy, mira nos ta sinta pa ta papia awor akinan. No por ta ku mi ta sinta, mi ta papia ku bo akinan, anto ku mi no ta na tinu. Mi sa kiko mi ta papia, pero ta un ami ta hañ'é un falta di ami bo sa mi mi ta yam'é vingansa pasobra tòg mi kere keda bon bon ku otro. Mi ku no mas e ke zundra mi, ke e zundra mi bisa mi, no menta su nomber. Mi ta kòrda, mi ta kòrda i un biaha ku bo a bin mi a entrevistá bo, bo bisa bo a topa kuné den misa. Si, si, korekto. Anto bo bira wak i bo a bira manera un kara di diabel den dje. Bo ta kòrda ku? Si, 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 si. Bo ta serio, serio i mi wak su kara. Diabel ta manda un diabel. Bo no sa menciona su nomber, pero ta historia cos ta. Sí, sí, como mi mester a bai na rudia pa reza, pa pidi Dios yuda mi. Cos serio. Bo ta un homber, bo ta un homber toch hopi sentido humoristico Sí, sí, Bo ta pret. No, no pret, ma pero ami ta papia berdad. Bo ta trece cosnan di, bo sa bo ta pone mi cuando mi bia riba Brucha Yanga. Bo tambe ta trece cosnan asina ki dilanti, cos serio tin bia, pero toch. Nun manera chistoso. No, no. Pero e kos ku tin ku ami ku ne ta keda bon ku otro. Bo komprende? Mi ku ne ta keda bon, mas e ku tin ora e zundra mi. Teina? Bon. Ora ki No sta bon, si. E no ta politik mas. No, pero e tin ora ku mi kuind'é asina aki, e papia masha palabra malu ku mi. Anto mi a bis'é, Dikon? Ki mi a hasi? Mi hasi malu. E úniko fout ta ku bo a nase den tera ku ora por ta den un famia humilde. Sí, korekto. Bo a Pero un por yuda? No, no, mi por yuda. Anyhow, ami tambe ku bon kurason, Gladys tambe, ku serio pa mi ta menta nòmber, pasobra e pueblo sa ta ken si. Manera nos ta sinta asina aki huntu ku Gladys i huntu kuné, nos dos. E amo ta duna mi un tereno na kai industria. Ami tin mi fabrika akinan. Bo ta priminti mi ku bo ta bai verhuis mi. Pero e ta bisa mi bokalmente, ami tambe boy, wak, konfiansa no. Mi ta bis'é, ok ta bon, mi ta bai verhuis. E amo ta bisa mi, boy, Dal bai numa, wak pa bo keda kla lié. Anto mi ora ku bo ta na mitar, mi ta kuminsá ku e promé pago. Pasobra ta bo ta bai manda mi ana. Awor un kos so ku mi a faya boy, ku mi no laga pone riba papel. Esei ta e problema, ta p'esei mi ta bisa tur negoshante ki ora ku bo ta bai drenta un deal ku kualke komershante o kualke hende pone riba papel laga firm'é. E bo a siña bo lès ei mi. Hòmber, aki mi a siña mi lès. Nunka mas. The hard way manera nan ta bisa. No, niun hende no. Ami ta permití Ningun hende bin cohe mi cabeza bo. Oh Ibi, bo ta bo ta den bo ta den politica tambe? Si, si, correcto. Bo lista di Partido Boneriano Social. Si, correcto. Pa boso. Ta e unico partido riba cua bo yega aparece como candidato? Segun mi mas bia toch? Bon. Of esey so? No, esey mi yega aparece anto cu Eric Soliano. Eric Soliano. Si, Eric Soliano un bia mi a yega karga lista pa nan. Tene bo ta Eric Soliano bo ta ainda? Si, si, mi ta Eric Soliano ainda. Bo sa kiko pakiko boy? Pasobra e Eric Soliano nunka e no a drenta un gobierno. Nunka e no a goberna. I tambe mirando kuantu kos ta pasa aki na Boneiru, anto bo sa mi no por boy. Manera nan a bisa, no por ta ku mi ta biba aki den mi a traha mi kas, anto otro hende ta bin tisiti pa mi. Anto e kos ei, anto nan ta hasié, bo sa manera mi ta mira ku e boneriano e ke biba un bida manera ku boneriano, kurasaleno, arubano ta biba na Hulanda. Mi a mira nan kon nan ta biba nan. Nan ta biba bon si. Pero pero pa boso ora bo e partido a kibra na sierto momento y no a sigui bai eleccion mas ki bo a pensa ki ki bo experiencia ta cu pa boso bo ta contento toch di a forma parti di e partido ei? Si bo sa dicon pa motibo cu e temponan ei caba bo tabata mira e cos visto anto mi bin ta gaña bo. No ku mi ta tuma parti pa nochi, pero nochi e ta e ta siña bo kiko ta bo derechonan. E ta splika bo e kos ei pa bo por mira kiko ta bo derechonan. Ami no ta bai drenta den su bida privá, pasobra esei ta su asuntu, pero ami ta mira si. Ora bon, si ku un hende bin na hulandes, e ta e ta entrevist'é. Si ku un hende bin na ingles, e ta entrevist'é. Si ke bin na spañó, e ta entrevist'é. I tambe e ta siña bo. Chines si no. Chines si mi no. Chines ta Boneiru. No, pero kiko ta pasa? E ta siña bo tambe kiko ta bo derechonan. Kaya ta papia, asina mucha djawendianan ki ta bisa, kaya ta papia. Kaya ta bisa ku ta ta nochi ta skirbi karta pa Ibi, pa Ibi yama den su programa pa, ya, pa pa tin diskushon. Si, Ta esei ta korekto? bèrdat. No, no, esei ta bèrdat. Oke. Esei mi no ta ku mi bisa bo si. E kaya ku ta E papia ki ta pueblo Cliff ta papia, bèrdat? ku kaya, si, ku kaya ta yama mi si. Pa mi bisa, ato mi ta koe ta hopi tristu. Paso Ke bo ta porta bos di pueblo. Bo bo mira esi. Nan ta yama mi. Tin un kos serio, poko ta yera, tin un hende grandi ta yama mi, mi ta menta nomber, pero un hende grandi, riba nobenta aña, ta yama mi bisa mi, Ibi bo sa kiko no, hendenan aki ta saka mentira, e disir gobierno. Ku antes boy mi ta ka ni boy mes i ningun hende no ta kere kos ei. Ku nan ta bisa nan ta mata buriku pa haña su kuero anto bente buriku ei pafó. No ta berde ami nunka mi a tende Tampoco, nunka. ku nunka mi a tende ku nan ta mata un buriku anto pa nan haña su kuero. Lokual si ku mi sa. Kabritu nan ta hasié. Si, buriku tabata un bestia ku ta hasi transporte. Hiba lata di, no lata, pero barí di awanan. Hiba nan kunuku, pero kuenta si ku nan ta awo ku antes nan tabata mata buriku, no ta bèrdat. Pa e kuero no ta bèrdat i mi ta kere ku ta un sistema nobo ku nan ta bin pasobra e burikunan ta nan ke bin mata e burikunan. Un bia si un bia mi tin basta eksperensia mi a entrevista hopi hende hende grandi un nan mester a bisa mi kos un bia. Loke si mi sa ta ku un bia ta tin un par, mi por bisa ta polis, ku nan mi bisa añanan setenta nan ei, ku tabata mata buriku den Lima, paña e karni pa nan duna kachó. No kachó, i manda den exterior. Ah, tambe. Bende den exterior. Por ta, esei si mi sa. Esei si mi tambe Esei mi mester saka por tras di kuero di buriku den Lima. Sí. Mi por testiguá esei, mi tin e portret ainda tambe. Sí, korekto. Pero e asuntu si Ku antes nan tabata mata un buriku no ta bèrdat. Burikunan, bonerianonan ta kuida burikunan. No serio, e nan tabata cuida nan. Ibi, bo sa mi como no molosia bo hopi den. No, no, pa mi no ta problema no, boy. Un dia mi ta bin bek mi ke papia cu bo bastante riba nos situacion actual. Bo sa ta tende di hende grandi con nan ta mira situacion di Boneiru cu Hulanda cu cu tur e cosnan cu tin awendia den discusion. Cosnan cu bo ta papia na radio hopi biaha. Mi ta bin bek pa bo otro un dia, pero e dia tambe mi ta entrevista Getty. Ora mi papia cu Getty pa ora bo sta durmi anochi riba riba cama sin bisa Getty bo mester bai den programa. No, wak no, su libertad si mi ne por kite. No, no, bo ta bo ta pidie, bo ta bisa. Bo ta pidi si, pero boy un cos si mi ta bisa bo francamente, un cos cu ta sinti mi. Ku mi por kòrda bo ni Hulanda mes ora ku un yu hasi dieseis, dieshete pa diesocho ai, nan ta sak'é pafó. Anto mi ta bisa dikon mi tin ku bai biba, mi tin ku bai biba manera manera un kos ku mi no por. Mira Ben Oliano, e hòmber ke hasi un fiansa aki na Antia di 31 miyon florin. Dòler. Den su hende na e pasa trese su proyekto meskos ku balanta boy. Gerensia ku bo ta kresiendo bai ta poko serio mi a bisa bo e kos aki kaba. Kaminda ku bo mi ta weta oh oh bo a habri un televishon nobo aki. Awor mi ta puntra dikon nos no por, dikon nos ta buska un manera pa nos mes. Boy si ami ku gewoon un tiki lagere school, dikon mi por a lanta mi mes a traha mi kas, mi mes a bai ku mi por biba, mi no ta depende pa mi mester bai hinka urdia o pa pone un minister bin bi pone mi bisa mi firma si no laga. Boy no por no. Ami ke pa nos hendenan ku ku nos ta vota pa nan, mi ta importa mi ta kua, pero nan mester goberna e isla aki. Pa siña nos tambe. Pasobra aki na poko dia Boneiru ta bira bira malu. Pasobra nos trahadónan awendia ke traha mas. Ta bida alegre nan ke manera bida di Hulanda. E kos ei ta bon. Danki Ibi pa kombersa ku nos, pa a konfia nos di herensia aki bo storia di bida. Ku ta un bida hopi interesante. E por a bai den un programa, e mester bai den dos programa. Sigur. Danki. Esaki ta ora tur den nos programa Herensia Awe ku Ibis Rouse.